Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн килес. Ӗнер кӑна Чӑваш Республикин кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫипе Олег Михайлович Цыпленковпа эпир иксӗмӗр Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен кинофестивалӗнчен таврӑнтӑмӑр. Ҫав йӳтӗмпе эпӗ паян хамӑр пата хӑнана Олег Михайловича йыхравлас терӗм. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Олег Михайлович, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ӗнер каларӑм та, ҫӗрӗпе шутларӑм ӗнтӗ. Мӗнле кӑна вариантсем шутламарӑм пуль. Юлашкинчен хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑваш кино патриочӗсем тата кам чӑваш кинопа кӑсӑкланать, ман ыйту ҫакӑн пек пулать. Енчен те эсир ӗнтӗ пирӗн чӑваш кино историйӗпе кӑсӑкланатӑр пулсан, сирӗн пӗлмелле ӗнтӗ. Чӑваш кино аталантӑр тесен тата хуть темле кино аталантӑр тесен, паллах, патшалӑх шайӗнче ыйтусем татса памалла. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗсем хӑҫан тата миҫе хут чӑваш кино шӑпине аталантарма пулӑшакан йышӑнусем йышӑннӑ Насимов Владимир тавтологи пӗлчӗ. Вот кам та кам ҫакна пӗлет, вара ҫитес Асам кинофестивальте вӑл ӗнтӗ чӳк уйӑхӗн 13-мӗш, 17-мӗш кунӗсенче пулать. Вара пӗр номинацине ҫӗнтернӗ актрисӑна е актера тухса парне пама пултарать. Ах, мӗнле сумлӑ, мӗнле сумлӑ парне. Ыйтӑвне тепӗр хут кӑна кӗскен ҫеҫ калатпӑр. Чӑваш Республикинчи кино, чӑваш киноне аталантарас енӗпе пирӗн пуҫлӑхсем мӗнле йышӑнусем тата хӑҫан тунӑ? Ҫапла. Пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем ӗнтӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем хуравлама васкӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 57 29 56, вӑл яланхиллех калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. Чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Тата Олег Михайловича май пуррипе усӑ курса хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Эпир уҫӑ эфирта ларатпӑр. Олег Михайлович телекуравҫӑсемпе пӗрле чи малтанах эпӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Ҫавна пӑхмасӑр, ҫак пӗлтерӗшлӗ куна пӑхмасӑр эсир пирӗн пата килме кӑмӑл турӑр. Тавтапуҫ сире. Халь ӗнтӗ Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен кинофестивалӗ пирки калаҫма пуҫлар. Вӑл ӗнтӗ иккӗмӗш хут иртрӗ пуль-ха. Иртнӗ ҫул пирӗннисем хутшӑннӑ-и? Ҫакна каламалла ӗнтӗ. Чӑваш кино истори тарӑн ҫаплах-ха, тымарӗсем те тарӑн. Вот 1920 ҫул вӗҫӗнче пирӗн пӗтӗм тӗнче чӑвашпа паллашнӑ пирӗн кино урлӑ. Эпир ӗнтӗ тӗрӗссипех Андриан Григорьевича мухтатпӑр, тав тӑватпӑр, тӗлӗнмелле паттӑр ҫын. Эпир ӗнтӗ Андриан Григорьевич Николаева пула пӗтӗм тӗнче чӑваш пулнине пӗлнӗ. Вӑл чӑваш ятне тӗлӗнмелле ҫӳллӗ шая ҫӗклерӗ ӗнтӗ. Уҫлӑх шайне? Уҫлӑх шайне. Ҫав вӑхӑтрах кӑштах манса карӑмӑр эпир. 20 ҫул вӗҫӗнче, 30 ҫул пуҫламӑшӗнче пӗтӗм тӗнче тӑрӑх Максим Кошкинский ӳкернӗ фильмсене кӑтартса ҫӳренӗ пирӗн Совет патшалӑхӗ. Вӑл вӑхӑтра, Вӑл вӑхӑтра Совет Союзӗнче те кино ҫав таранччен аталанса кайманнине шута илсен, паллах, ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ. Тӗрӗс, вӗсем чи чаплӑ ӗҫсене кӑна яма пултарнӑ чикӗлешенне. Тата чикӗлешене пирӗн Европӑра кашни ҫӗршывра пулнӑ. Америкӑра Голливуд таранах кӑтартнӑ. Турцире, Вӑтам ҫӗр Ази ҫӗршывӗсенче пур ҫӗрте те пӗтӗм тӗнче чӑвашпа пӗрремӗш хут паллашнӑ. Унта кинора пурте пур. Тата ун чухне кино сассӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа та нумайтарах мимика, тепӗр ӗнтӗ хусканусемпе кӑтартнӑ. Тата титр ҫырма ҫӑмӑлтарах та пулнӑ. Ҫавӑнпа та унта вӗсем чӑваш пурнӑҫӗпе те, тумтирӗпе те, йӑли-йӗркипе те, пуринпе те тӗнче пӗрремӗш хут паллашнӑ. Ҫав ҫулхи киножурналсене пӑхсан, вот Европӑра калӑпӑр киножурналсем, пӗрремӗш хуплашкара унта тӑрать Тани Юн чӑваш кӗпипе. Вот мӗнле пулнӑ пирӗн мухтавлӑ истори. Паллах, юлашки ҫулсенче эпир кӑштах ӗнтӗ кӑш кая юлтӑмӑр ытти халӑхсенчен. Пирӗн чӑваш киносене эпир калӑпӑр Шупашкарта иртетчӗ тӗнчере кинофестиваль. Унта та кӑтартаймастӑмӑрччӗ. Шупашкарта та кӑтартаймастӑмӑрччӗ. Малтанхисенче. Малтанхисенче. Эпир ӗнтӗ ӑна 2014 ҫулта ӗнтӗ ҫак хамӑр пӗрлӗхе йӗркелерӗмӗр те тӳрех тухрӑмӑр ыйтупа мӗнле палӑкӑ, мӗншӗн Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет, эпир хамӑр ӗҫсене кӑтартмастпӑр тесе. Малтан эпир хамӑрӑн Чӑвашра иртекен кинофестивале программӑна кӗртнӗшӗн те савӑннӑ. Мӗнле пысӑк ҫитӗнӳ пирӗн пулчӗ тесе. Халь ӗнтӗ пӗрремӗш хут чӑваш кинона татах тӗнче шайӗнче иртекен фестиваль программине кӗртрӗҫ. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк ҫитӗнӳ. Урӑхла каласан, ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенче тӗнче курнӑ чӑваш кинона, унтанпа курман пирӗн чӑваш кинона. Халь ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче тепӗр хут паллашрӗ чӑваш кинопе тата мана питӗ кӑмӑллӑ пӗлтерме ак кӗртнӗ ҫак ӗнтӗ вӗсем ҫакӑн пек ятарлӑ кӗнеке темелле пулать ӗнтӗ кӑларнӑ. Вот ҫак кӗнекере ӗнтӗ ак кунта куратпӑр ҫырнӑ Марина Корягина тенӗ. Вот кунта. Кӑна ӗнтӗ чӑваш телевидени ӳкернӗ фильм вӑл ҫапла. Пирӗн телевидени ярса пачӗ ӑна. «Двери в детство» ятлӑскер акӑлчанла куҫарса ярса пачӗҫ. Гера Фомиряков художник пурнӑҫӗ урлӑ ӗҫӗ урлӑ чӑваш культурине кӑтартни ӗнтӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем ӑна курнах. Ҫавӑнпа та сана та, Марина, тав тумалла куншӑн. Мӗн каламалла фестиваль пирки калас пулсан ӗнтӗ, вӑл иккӗмӗш хут иртрӗ. Иккӗмӗш хут иртрӗ. Ҫак вӑхӑтрах Турцире тата тепӗр кинофестиваль иртрӗ Адана хулинче. Эпир те унта тепӗр чӑваш кинона ятӑмӑр, вӑл ӗнтӗ «История великого народа». Вот пӗр харӑс икӗ фестивальте пирӗн ӗнтӗ чӑваш кинона эпир тӗнче шайӗнче кӑтартма пултартӑмӑр. Куншӑн савӑнмалла та, хӗпӗртемелле те. Вӑл пирӗншӗн ҫакӑ кӑна питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулса тӑрать. Ку пуҫламӑш ҫеҫ. Пуҫламӑш, пӗрремӗш утӑмсем. Ӑна тума та, мӗнле каласан, вӑхӑт кирлӗ пулчӗ. Эпир ҫак ӗҫпе ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех ӗҫлеме пуҫланӑ, тӗл пулнӑ, калаҫнӑ, ӑнлантарса панӑ пурне те. Халь ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ эпир ҫак кинофестивальте калаҫса татӑлтӑмӑр. Карачайра тӗлӗнмелле вӑйлӑ пысӑк кинофестиваль пулать. Аслӑ Ази текен ӗнтӗ фестиваль. Унта эпир халь Ильяспа калаҫса татӑлтӑмӑр. Яратпӑр тесе. Ҫак ӗнтӗ фестивале хутшӑннӑ фильмсене Шупашкарти кинофестивальте, хамӑрӑн Асам кинофестивальте кӑтартатпӑр тесе каларӑмӑр. Палестинӑра чикӗ уйӑхӗнче пулмалла кинофестиваль. Унта та халь ыйтаҫҫӗ пиртен. Урӑхла каласан, ҫак ӗнтӗ пӗр утӑм турӑмӑр та, ҫавӑн хыҫҫӑн пурте кӑсӑклану пуҫланчӗ. Кӑсӑклану пуҫланчӗ, пурте ыйтаҫҫӗ. Фестивальсем чӑнах та тӗнчере нумай иртеҫҫӗ. Хамӑрӑн япла хатӗрленсе ҫитсе чӑваш культурине тӗнчене кӑларасси ҫеҫ юлчӗ. Анчах ӑна уншӑн ӑсталӑха ӳстермелле. Ҫав ӑсталӑха мӗнле ӳстерсе пыни пирки калаҫӑпӑр-ха малалла. Телекуравҫӑсене итлесе илер-ха. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашшӑн? Алло. Итлетпӗр сире. Алло, мана илтетре? Илтетпӗр, ырӑ кун Василий пултӑр. Дворников калаҫать, илтетре? Аха. Эп Олег, Олег Михайловича ыйту парасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Олег Михайлович, пирӗн кинофестиваль, Асам кинофестиваль пӗрремӗш мар хут пырать ӗнтӗ. Тӗрӗссипе, эпӗ ӗнтӗ ҫав кинофестивалӗн Ҫеҫпӗл кинотеатрӗнче Тани Юн фильмне кӑтартнӑ чухне те хутшӑннӑччӗ. Ҫавӑнпа та ман сирӗн пата пӗр ыйту. Ҫав кинофестиваль, Асам кинофестиваль тепӗр срокӗ хӑҫан пулать-ши? Тавтапуҫ, Вася. Эс Олег Мураш тесе ан кала-ха мана, Вася. Мӗнле унта хутшӑнма пулать? Хӑнӑхнӑ. Ну, ҫапах та Вася тенипе кунта телекуравҫӑсем ӑнланмаҫҫӗ, ҫавӑнпа каласа памалла, кам шӑнкӑравлани пирки те. Ку ӗнтӗ ман юлташ, пӗр класса вӗреннӗ, Кивӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пит калаҫса тӑраймастӑр пулас, е эсир Олег Михайлович яланах ҫул ҫӳревре-и? Ҫапла, ага. Вот телевизорпа кӑна пӗр-пӗрне кураппӑр пулас. Мӗн каламалла ӗнтӗ? Чӑнах та эпир ятарлӑ кӑтарту курав тунӑччӗ, Киремет катине Сеспель кинотеатр кӑтартнӑччӗ. Вот халӑх унта питӗ курчӗ вӑл кинона. Шел пулин те пӗртен-пӗр ӗнтӗ тулли фильм тӑрса юлнӑ Максим Кошкинскин. Ыттисене ӗнтӗ пӗтернӗ тейӗпӗр. Асам кинофестиваль, Вася, чӳк уйӑхӗн 13-мӗш, 17-мӗшӗнче иртет. Эсӗ худа ӳкеретӗн, эпир санпа ӗнтӗ пӗрлех ӳкерме пуҫланӑ. Эп шутлатӑп сан та, тен, ҫав документлӑ жанра эсӗ ӳкеретӗн, хӑвӑн ӗҫӳсене тӑратсан кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Сӑмах май тата ытти ҫынсене те калатӑп. Енчен те кам та кам ӳкерет, тӗрлӗ жанра, ан тив вӑтанса ан тӑччӑр. Ах, манран пулмасть-ха, эпӗ кун пекех шайра мар тесе. Пирӗн те вӑл тӗнчери чӑваш кинематографистсен Асам фестивалӗ, вӑл ҫак ӗнтӗ ҫӗнӗ талантсене, ҫӗнӗ авторсене ҫул уҫса памалли фестиваль. Унта тем пек калӑпӑр, хӑвӑр ах тур, ку япӑх манӑн тесе шутласан та пурпӗрех тӑратӑр. Хӑҫанччен тӑратма юрать-ши фильмсене? Ҫак ӗнтӗ юпа уйӑхӗн варриччен, чӳк уйӑхӗ пуҫламичченех тӑратма пулать. Эпир кайран тек уже йышӑнма Ҫак уйӑхӑн Ҫапла ку уйӑхра уже парса пӗтермелле пирӗн юрать. Ярса пама. Вот. А вот эсӗ эстрадный ыйтусене мӗнле хуравламалла? Ӑсталӑх пирки. Ӑсталӑх пирки. Ак сӑмахран хамӑр та вӗт-ха ҫавна шута илсе асам ирттеретпӗр. Виҫҫӗмӗш ҫул, ҫапла-и? Ҫапла, кӑҫал виҫҫӗмӗш ҫул пулать. Вӑл вӗт-ха фестиваль тени вӑл телекуравҫӑсене те каласа хӑварас килет. Халь нумайӑшӗн аллинче видеокамера пур. Пурин те кӑсӑклану пур темелле. Эппин, фестивале хутшӑнма тивӗҫ мар тесе тен тӑмалла та мар. Хутшӑнса пӑхмалла. Хутшӑнни хӑех вӑл ыттисемпе хӑвӑн ӗҫне, пултарулӑхна танлаштарса пӑхма май парать те хавхалантарса ярать. Чим-ха, тен тӑрӑшсан манран та пулӗ тесе. Тата ҫакна каламалла, пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ куравҫӑсем, республикӑри пресса, хаҫат-журнал, телевидени питӗ ырӑ куҫпа пӑхать. Нихҫан та никама та туласа тӑкман унта. Темле калӑпӑр, ҫитмеллисене хамӑр куратпӑр пулсан та яланах вот пӗчӗк ачана мӗн тунӑ пек, ҫавӑнпа та хӑрама кирлӗ мар. Кунта кӑшпӗр чухне пӗр-пӗр япӑх е унта критиксем туласа тӑкаҫ, ним те хӑвармаҫҫӗ ҫынран. Пирӗн хальлӗхе яланах ырӑ куҫпа пӑхнӑ, ҫитменлӗхсене лайӑх асӑрханса каланӑ. Ҫавӑнпа та хӑрама кирлӗ мар. Эпир хамӑр чӑвашсем, хамӑр ирттеретпӗр чӑваш кинофестивалӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр ачасем ҫаплать-ха. Критиксене ӗнтӗ эсир калашле туласа тӑкасси, унра та уссине илме тӑрӑшмалла. Кӳренсе лартнипе ним те тӑваймастӑн. Критика питӗ кирлӗ япала. Сӗнӳсене. Сӗнӳсем кирлӗ, ҫапла. Вӗренмелле. Ҫапла. Вот пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ ҫак ӑсталӑха хӑпартас тесен ҫаплать-ха. Нумай-нумай япала кирлӗ. Ҫав шутра, паллах, кинокритика та кирлӗ. Критика кирлӗ, унсӑрӑн май ҫуккӑ. Енчен те ҫын ак ӳкерчӗ те шутлать пулсан, ах, эп мӗнле лайӑх чаплӑ ӳкертӗм, тек кунран ҫук ҫын яланах вӗренмелле. Яланах кӑмӑллӑ пулмалла мар хӑйӗнчипе. Темскер ҫитмест пек туйӑнмалла ун, темскер япӑхтарах, кӑна ҫам пек. Аталанӑвӑн пултарулӑх ҫам пек аталанса пырать. Никамшӑн та. Ҫав таранччен тӗнче шайӗнчи пысӑк ӑстан та. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-и? Алло, итлетпӗр сире. Итлетпӗр эсир уҫӑ эфирта. Алло. Калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ага, итлетӗп. Ыр кун пултӑр. Маргарита Туринте сирӗн пата шӑнкӑравлать. Сывлӑх сунатӑп сире, Мария Федоровна. Питӗ Олег кӑмӑллӑ. Михайлович. Сире эпӗ сирӗн ыйту ҫине ответлейместӗп. Тӳрӗнех калап. Ну, ман питӗ сире сирӗн ҫуралнӑ кун ячӗ, ҫуралнӑ кунне пӗлтӗм те саламлас килет сире. Тата ҫавна каласа парас килет. Эпир Олег Михайловичпа Пенза облаҫӗнче пулса тахҫанах вӑл Олег Михайловича ӗлкӗрсен кӑна эп ӑна астумастӑп та, питӗ тахҫан вӑл. Вӑл вӑхӑтра питӗ йывӑр вӑхӑтсемччӗ. Ҫапла. Клубӗсем сивӗччӗ. Сивӗт. Ҫав сив клубсенче батарейсем шӑннипе концерт пынӑ вӑхӑтра ҫурӑлса кайрӗҫ батарейсем хыҫалтан шыв пӗрхетчӗ. Эпир пурпӗрех ҫарамастӑрса юрлаттӑмӑр. Ҫапла. Халӑххисем пире пырса ҫурӑм ҫине, хамӑр ҫине пальтосем ҫакса яратчӗҫ. Вӑл ҫав самантсене питӗ чӑтӑмлӑ пӗр, мӗнле калас, сассине хӑпартмасӑр, хӑйне хӑй вырӑнлӑ тытса ҫавӑн пек ирттеретчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ иртетчӗ тӗлпулусем. Халӑххисем те кӑмӑллӑччӗ. Ҫавсене аса илсе халь сире ман питӗ саламлас килет ҫуралнӑ кун ячӗпе. Сире ҫак мӗнле калас, ҫӑмӑл мар ӗҫсене йӗркелесе пыма, ҫӗнӗ мелсемпе, ҫӗнӗ вӑйсемпе йӗркелесе пыма ҫӗнӗ вӑй-хал сунас килет сире. Сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Саламлатӑп сире. Мария Федоровна, сире те Саламлатӑп. Тавтапуҫ сире. Тавах, тавах, Маргарита. Эп астӑватӑп, 30 градус сивӗ, шартлама сивӗ. Я калап, чирлем пуль теп, атя-ха теп, кӗрӗк ӗнтӗ тӑхӑнтартатӑп. Ҫук тет, эп чӑвашсем патне килнӗ, чӑваш актрисине вӗсем курмалла хитре. Вот медаль памалла вӗт ҫавӑншӑн, Марина, тӗлӗнсе кайнӑччӗ Туринкерен чухне. Астӑватӑп питӗ лайӑх ҫак кунсене эпӗ. Асилмелли вӑхӑтсем нумай. Эсир сӑмах май каласассӑн ҫамрӑксен тӗрӗк халӑхӗсен пӗрлӗхӗн чӑваш уйрӑмӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсене сӑвар уйрӑмне ертсе пыракан та ҫавна май тата чун-ҫӳреве мӗн чухлӗ чӑваша илсе кайса хамӑрӑн авалхи несӗлсем пурӑннӑ вырӑнсене илсе ҫитерсе хамӑрӑн чӑваш ячӗсене парса вӗсене мӗн пысӑкӑш ӗҫ тӑватӑр. Кӑҫал та кайса килтӗр-и, сӑмах май, калас пулсассӑн ҫав чун ҫӳреве? Чӑнах та ӗнтӗ пинте тӑхӑҫа тӑхрӑн иккӗмӗш ҫулта эпир йӗркелерӗмӗр пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхне. Малтан пушкӑрт, тутар, чӑваш ҫамрӑкӗсем унта хутшӑннӑ, маларах та манран. Кайран ӗнтӗ ытти ҫӗршывсенче хутшӑнчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл тӗнчере, калӑпӑр, чи йышлӑ ҫамрӑксен организаци шутланса тӑрать. Уже 17 ытла ӗнтӗ аслӑ пуху ирттернӗ эпир. Чун-чӗре каяссин те вӑл ҫавӑн пек пулса пычӗ. Мана пӗччен тӑваймап нихҫан та, тӑвайман та, малашне те тӑваймап. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ тивӗҫӗ манра кӑна мар, пурин ҫинче те пӗрле. Пурин ҫинче те тени такам ӗнтӗ вӑл. Ҫапла та-ха ӗнтӗ. Ну, кам хутшӑннӑ, пурте, может, сӑвапа тивӗҫлӗ ҫынсем унта. Миҫен тухса кайтӑр-ха ҫулсерен? Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрнӑмӗш ҫултанпа ӗнтӗ ҫӳретпӗр. Ну, кунта ӗнтӗ пӗлес, кӑҫал эпир ӗнтӗ 29-мӗш ҫул карӑмӑр. 29-мӗш ҫул, 29-мӗш хут. Вот кам хутшӑнас тет, ҫакӑнтан пурне те эпир илетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗнтӗ ҫак тӑкаксене ӗнтӗ эпир хамӑр улӑштаратпӑр. Пирӗн пӗлмелле кӑна миҫе ҫын Кам каяс тет? Кам каяс Пурте тет. пӗрле ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир, сӑмахран, ӗнтӗ аренда илетпӗр автобус. Автобусра 45 ҫын. Пирӗн, сӑмахран, автобусшӑн тӳлемелле, ну, калап, 300 пин. Ҫав 300 пин автобусра е 20 ҫын каять, е тулли автобус каять, пурпӗрех тӳлемелле 300 пин. Ҫавӑнпа та 45 ҫын пулсан кашнийӗшне уйрӑмшарӑн сахалтарах лекет. А енчен те 20-30 мин кайсан хаклӑрах тӳлес пулать пирӗн. Кӑҫал ӑҫта ҫитсе ҫаврӑннӑ? Кӑҫал эпир икӗ хут та кайса килтӗмӗр. Пӗрремӗш хут вӑл икӗ чун-ҫӳревӗ те ӗнтӗ Кубрат ханпа ҫыхӑннӑ. Пӗлетӗр ӗнтӗ, Кубрат хан вӑл пирӗн пӗрремӗш пӑлхарсен патшалӑхне йӗркелекенӗ. Вӑл ӗнтӗ историе Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ ячӗпе кӗрсе юлнӑ. Кубрат хан вӑл ҫуралнӑ хальхи вӑхӑтра Казахстан Республикинче, Казахстан патшалӑхӗнче, Туркестан хулинче юнашар Мӑнбулак текен вырӑнта. Вӑл ӗнтӗ Хӗвел анӑҫ тӗрӗк каганачӗн ханӑн мӑнукӗ пулнӑ, принц пулнӑ тейӗпӗр. Вара ӑна аслашшӗ хӑйӗн ывӑлне мар, мӑнукне теме пула, но теме пула паллӑ ӗнтӗ каран пулать мӗншӗн. Вӑл унта курнӑ ача ӑслӑ-тӑнлӑ, пултаруллӑ. Вот вара ҫамрӑк ачана ярать хӗвел анӑҫ еннелле, Атӑл урлӑ каҫса, ӗнтӗ ун кӑшкӑна йӗрке тумалла пулнӑ. Кавказра, ҫав Крым тӑрӑхӗнче. Вара вӑл пӗчӗк ҫарпа кайса ҫавӑнта хӑйӗн ӑс-тӑнне пула, пултарулӑхне пула нумай чух вӑл вӑрҫӑпа хӗҫпе мар, дипломатипе усӑ курса, вӑл, сӑмахран, Византи императорӗпе те туслашса каять, унта та вӑл пулнӑ, пурӑннӑ Византире, эпир халь пултӑмӑр Стамбулта. Вара ӗнтӗ вӑл йӗрке тӑвать унта, Каялла ӗнтӗ таврӑнмалла пулнӑ унӑн, аслашшӗне каламалла пулнӑ, сирӗн хушӑва эпӗ пурнӑҫларӑм тесе. Анчах та вӑхӑтра ҫак ӗнтӗ каганат арканса каять, вара вӑл каялла таврӑнмасть, лере мӗншӗн тесен вӑрҫӑ пырать, граждан вӑрҫи тейӗпӗр. Вара вӑл пӗрремӗш ӗнтӗ пирӗн чӑвашсен Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне йӗркелет. Вӑт ҫав ҫуралнӑ вырӑна кайса ӑна халалласа эпир ӗнтӗ хамӑрпа пӗрле бюст илсе пытӑмӑр. Ӑна ӗнтӗ кӑҫта лартмалла пуҫларӑмӑр та, а пире калаҫ, пирӗн унта пӗр ҫичӗ-сакӑр вырӑн пур, пурте мӑн пулак ятлӑ теҫ. Эсир пӗлетӗр кӑҫтна теп, пӗлместӗп. Вара пӗр, пӗр мӑн пулакне лартас, ыттисем халь мӗскер тумалла, тени пӗр тӗрӗс мар лартатпӑр. Бюстин авторӗ кам? Чӗмпӗртен пирӗн скульптор. Николай Кондрашкин? Кондрашкин тата ӗнтӗ ӑна пулӑшнӑ Владимир Болгарский укҫа-тенкӗпе. Чунташсем. Вот вара вырӑнти ӗнтӗ хуҫасемпе канашласа эпир вара ҫав Туркестанра тӗнче шайӗнчи университет пур, Ходжа Ахмед Ясави ячӗпе хисепленсе тӑрать. Унта тӗлӗнмелле чаплӑ музей пур. Вот вара ҫав музейре уйрӑм кӗтес тӑватпӑр терӗҫ. Унта чӑваш ачисем те вӗренеҫҫӗ. Вӗренеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ ҫав. Вот вара ҫав музейре уйрӑм кӗтес тӑватпӑр терӗҫ. Вара эпир ҫав музее ӗнтӗ парса хӑвартӑмӑр. Вот. А кайран килтӗмӗр те эпир пӗлтӗр эпир пулнӑччӗ мӗнре Фанагоринче, Хӑнагоринче, кайран Крымра. Крымра концерт лартрӑмӑр. Крымри чӑвашсене кӑмӑла кайнӑ. Пирӗн концерт кӑҫал та пыратра теҫҫӗ. Халь культура министерствинчен те ӗнтӗ кӑсӑкланчӗҫ. Эсир каятра, ҫавӑн пек кайсан питӗ аванччӗ. Пирӗн Сару тӑрӑхӗнче, Ҫӗньял ялӗнче чӑваш акатуйӗ пулать тесе вара эпир канашласа пӑхрӑмӑр та, ҫынсем атя каятпӑр та каятпӑр теҫ. Вара иккӗмӗш хут карӑмӑр ӗнтӗ утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче карӑмӑр эпир. Ӗнтӗ малтан Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял ялӗнче акатуйра пултӑмӑр. Кайран ӗнтӗ Хӑнакуринче ҫак малтан пӗлтӗр лартнӑ палӑка. Ӗнтӗ пилӗк юпа лартса сӑнчӑрпа пӗрлештертӗмӗр. Пилӗк юпа ӗнтӗ вӑл Кубрат ханӑн пилӗк ывӑлӗ пулнӑ. Вӑт ҫавна пӗрлештернӗ пек ӗнтӗ. Кайран вара мӗн урлӑ Крыма каҫса, караппа, пысӑк караппа паромпа каҫса, унта ӗнтӗ Севастополь хулинче чӑваш культура кунне йӗркелесе каялла таврӑнса килтӗмӗр. Ҫакӑн пек пулчӗ вӑл пирӗн кӑҫал. Шутласа ларатӑп та итленӗ май, Олег Михайлович, ҫакӑн пек ҫул ҫӳреве ҫуллен ӳкерсе пырсассӑн тема шырама та кирлӗ мар фильм валли. Ак эпир несӗлсем пулнӑ, пурӑннӑ вырӑнсене, авалхи вырӑнсене хисеплесе, сума суса чун ҫӳреве ирттерни хӑй вӑл мӗнешкел пысӑк тема хамӑрӑн истори ҫинчен каласа памалӑх. Те ҫапла шутлатӑп. Шел, вот, паллах, эпир хама ӳкерсе пынӑ-ха ӗнтӗ, анчах та пӗр вӑхӑтрах ертсе те пыма та, ӳкерме те, ҫавӑнпа та пире яланах кирлӗ телеоператорсем, журналистсем кирлӗ. Вот, сӑмахран, эпир виҫӗм ҫул Азербайджанра кайса Иранпа Азербайджан чиккинче Биля Сувар текен хула тупрӑмӑр-ха. Район центрӗ, 20 пин ытла халӑх пурӑнать унта. Питӗ хитре хула. Халиччен вӑл хула карта ҫинче Пушкино текен хула пулнӑ, ячӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗпчевҫӗсем тупайман ӑна, пӗлмен вӑл карта ҫинче. Эп хам та ӑна курман. Азербайджанри юлташсем калап та, вот теп кунта сирӗн карта ҫинче эп куртӑм теп Сабир ятлӑ хула. Ку теп чӑвашпа ҫыхӑннӑ вӗт, пӑхӑр, вӗсем калаҫ, ҫук, пирӗн Сабир ятлӑ поэт пур, ҫав поэт ячӗпе панӑ ӑна теҫҫӗ. Ҫавӑн пек шырап ӗнтӗ карта тӑрӑх. Кайран ман юлташ калать, итле-ха тет, Олег бей тет, мансах кайнӑ тет, пирӗн вӗт-ха тет, район центрӗ пур тет, Билясувар ятлӑ тет. Эп калап, а мӗншӗн карта ҫинче ҫукка? Вӑл тет, тин кӑна тет, ӑна каялла тавӑрчӗ ятне тет. Малтан Пушкино пулнӑ тет. Вӗт Биля Суварта Биляр сӑмах та пур, Сувар сӑмах та пур. Тата тӗлӗнсе каймалла, юнашар пӗчӗк кӑна юханшыв иртсе пырать. Болгар ятлӑ юханшывӗ. Вот кӑҫтан эпир илсе килнӗ. Пӑлхар сӑмаха та, сӑвар сӑмаха та, Биля Сувара та. Енчен те эпир калӑпӑр халь Шупашкарта ван пирки чаваҫҫӗ. Веде Сувар пирки калаҫа пуҫлаҫҫӗ. Шупашкар вырӑнӗнче Веде Сувар пулнӑ хула. Апла алере Биля Сувар. Пирӗн Шупашкар хулин аслашшӗ. Вӑл хула. Вон кӑҫтан эпир илсе килнӗ. Вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ сенсаци. Ман шутпа, малашне калӑпӑр, пирӗн хула уявӗсем, республика, патшалӑх уявӗсем ҫавӑнтан паллах чӗнмелле ҫав вырӑнтан. Вот политика ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ саманана кура хӑй вӑхӑтӗнче кама мӗнле мӗн чӑрмав кӳнӗ, йӑлтах пытарнӑ, хупланӑ, ҫунтарнӑ, пӗтернӗ, пӗлме паман, анчах топонимика вӑл хӑйӗн ӗҫне тӑвать, сыхласа хӑварнӑ упраса. Енчен те тата Тӗпчесен тупма пулать чӑнлӑха. Кӑш лӑплантарать те темелле, кӑш тен мухтанӑ пек пулать каҫарччӑр, анчах та эпир кайман пулнӑ пулсан, халиччен те эпир ҫавӑн пек хула пулнине пӗлместӗмӗрччӗ. Тата вӗт пире вӑл кӑна мар, эпир хула варринче пире ирӗк пачӗҫ юпа лартса хӑварма. Эпир хула варринче Гильдар Алиев палӑкӗнчен инҫе мар чӑваш юпине лартса хӑвартӑмӑр ҫанта. Пӗтӗм халӑх пӗлет, унта Сувар тесе ҫырса хунӑ, пурте пыраҫ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Кӑҫтан ку, камсем ку? Пурне калаҫҫӗ. Кунта тахҫан ӗмӗр-авал чӑвашсен аслашшӗсем пурӑннӑ, вӗсем сӑварсем пулнӑ. Халь вӗсем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӑт кунта вӗсем килсе хӑйсен тӳпине лартса хӑварнӑ тесе. Ҫапла, тӗнчере кӑсӑкланакан халӑх пурӑнать. Вӗсем пырса ыйтаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра-ха тухса кайиччен хӑвӑрпа пӗрле пынӑ чӑваш пӗлмен те пуль, мӗн ятпа, мӗне пӗлтерет ҫав юпа, мӗнле вырӑн вӑл? Вӑл та сирӗнпе пӗрле кайса, пӗлсе, улшӑнса, чӑвашланса таврӑнать. Ҫав паха. Паллах, енчен те калӑпӑр, эпир ӗнтӗ хӗрӗх-хӗрӗх пиллӗк хӑҫан тӑхӑрвунӑ ҫын кайнӑ. Эп ӗнтӗ шутлаттӑмччӗ, ҫак тӑхӑрвунӑ ҫынтан анне пӗр ҫынни, анне пӗр ҫынни, вот Митта калаҫне пин юрӑмран пӗри кӑна юлайтӑр ҫынна. Анне пӗр ҫынни кӑна таврӑнтӑрччӗ каялла чӑваша. Кӑсӑкланса кайтӑрччӗ, эп канлӗ пулӑттӑм тесен те чах та. Унта пӗр ҫын кӑна мар, пурте тенӗ пекех чӑвашла ятсем йышӑнаҫҫӗ. Пурте тенӗ пекех кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Чӑвашла ят илеҫҫӗ пуль те, анчах та ӑна ӑҫта усӑ кураҫҫӗ-ха вӗсем? Хамӑр хушӑмӑрта ыйтатпӑр, пӗр-пӗрин хушӑмӑрта. Вӑл майпен-майпен ҫак эпӗ ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ малтан выляса тенӗ пек. Анчах та халь эпир тӗл пулсан пурте хамӑр чӑвашла ятсемпе пур-пӗринпе калаҫатпӑр. Вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ хамӑр тӗне таврӑннипе пӗрех унта выляймастӑн. Унта ниепле те выляма май ҫук. Кунта ӗнтӗ эпӗ тӗн ҫинчен те мар, нумайрах хамӑрӑн йӑла-йӗркепе, хамӑр халӑх Вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ да, ним те калатӑп тесе, тарӑнатпӑр тесе. Интернетра час-часах куратӑп эпӗ, хӑйсен ячӗсем ҫумне чунташ тесе ҫырса хураҫҫӗ чунташӑн ҫынсем. Тата чӑвашла ячӗсене ҫыраҫҫӗ. Чунташ тесен те вӑл татах ҫак ӗнтӗ чунҫӳрев хӑй сӑмахӗ те вӑл пирӗн чӑваш лексикине пуянлатрӗ. Ҫӗнӗ сӑмахсем ҫуралчӗҫ. Эп каламастӑп, ҫӗнӗ сӑвӑсем, ҫӗнӗ юрӑсем питӗ нумай ҫуралчӗҫ унта, ҫӗнӗ ятсем калӑпӑр. А ҫав вӑхӑтрах тата пирӗн чӑваш чӗлхи те пуянланчӗ. Ҫӗнӗ эпир калӑпӑр чун-ҫӳрев сӑмаха шырарӑмӑр, шырарӑмӑр, тупаймарӑмӑр. Хамӑр ҫӗнӗ сӑмах ҫураттӑмӑр, чун-ҫӳрев. Кайран ҫавӑн пекех чунташ сӑмаха та, вот чун-ҫӳреве хутшӑнакан ҫынсене мӗнле памалла ят? Вӗсем питӗ тивӗҫлӗ ырӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ахаль ҫул ҫӳрев мар вӑл. Э, ҫул ҫӳревҫӗ вӑл таҫтан. Чун ҫӳревӗ. Ҫапла, ҫул ҫӳревҫӗ калӑпӑр, эп кайса килтӗм, вӑрмана пӑхса килтӗм, тен, вӑл та ҫул ҫӳревҫӗ. А кунта ӗнтӗ эпир уйрӑм. Вот мӗсӗлменсен, сӑмахран, кам та кам Меккӑна кайса килет, паломник пулса, вӑл ӗнтӗ вара хаджи сӑмах. Вӑл ӗнтӗ паллӑ унта вӗсем ҫырса хураҫҫӗ. Хаджи вӑл ӗнтӗ хӑйӗн мӗсӗлмен тивӗҫне пурнӑҫланӑ, Меккӑна кайса килнӗ. Эпир те хӑйне евӗрлӗ хамӑрӑн Меккӑна каятпӑр, хамӑрӑн асаттесем патне кайса ырӑ ӗҫ тӑватпӑр. Сӑваплӑ вырӑнсене кайса сӑваплӑ ӗҫ туса хамӑр та тен сӑваплӑ пулӑпӑр пулмӑпӑр пирне килмест-ха ӗнтӗ вӑл халӑхран килет. Анчах та утӑм туни. Утӑм, вот тӗрӗс, утӑм, утӑм тӑватпӑр, туртӑм. Вӗсене мӗнле те пулсан памалла ят. Ҫуратмалла пулчӗ ҫӗнӗ сӑмах. Чунташ. Кам та кам чун-чӗрепе хутшӑнать ӗнтӗ, эпир чун-чӗревре юлташсем пӗрле, чунпа пӗр юлташсем. Вот ҫак ӗнтӗ пурте вара хисеплӗ ят чунташ паратпӑр пурне те. Вот ҫавна пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Олег Михайлович, пӗр ик-виҫ минут юлчӗ юлмарӗ эфир вӗҫлениччен питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ пирӗн вот калаҫу ҫав таранччен кӑсӑклӑ та. Хуравне телекуравҫӑсенчен хальччен кӗтсе илеймерӗмӗр, хӑвӑр калаймӑр-ши? Вот ӗнтӗ ҫакна каламалла. Кӑҫал Пӗлтӗр эпир тӑхӑрвунӑ ҫул паллӑ турӑмӑр ӗнтӗ пӗрремӗш кинотеатрта пӗрремӗш хут чӑвашла кино кӑтартнине. Пӗлтӗр пулчӗ тӑхӑрвунӑ ҫул. Кӑҫал шӑп та лӑп тӑхӑрвунӑ ҫул каялла Чӑваш правительстви Чӑваш кино трест тума йышӑннӑ. Вот тӑхӑрвунӑ ҫул. Чӑваш кино. Да, Чӑваш кинона ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек тунӑ. Тавӑрни. Тавӑрни. Вот пӗррем ҫук вӑл Чӑваш кино трест уҫнӑ вӗсем патшалӑх шайӗнче чӑваш кинона пуҫласа янӑ. Вӑл пӗрремӗш йышӑну пулнӑ. Иккӗмӗш йышӑнуне ӗнтӗ турӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Ҫакна калап-ха ӗнтӗ тавӑрни тесе. Тавӑрни эпир ӑна ӗнтӗ яланах ӗнтӗ калатпӑр. Темиҫе ҫул иртсе кайсан та, ан тив ҫӗр ҫул иртсе кайтӑр. Анчах та чӑваш кино иккӗмӗш хут хӑҫан таврӑннӑ тесен, паллах, пурте калаҫҫӗ Михаил Васильевич Игнатьев вӑхӑтӗнче тесе. Вӑл ҫакӑн пек ытти енӗпе те тӑрса ларать пуль-ха историне, анчах та чи малтан ман шутпа вӑл ҫакӑнпа тӑрса юлать. Тӗрӗс калатӑр, Олег Васильевич, кӑна пӗлтерсе хӑвармалла, мӗншӗн тесен пуҫлӑхсен яланах пӗлмелле, мӗнле яваплӑх вӗсем ҫинче, вот истори умӗнче. Пӗлтӗр пирӗн ӗнтӗ культура министерстви, министрӗ Яковлев Константин Геннадьевич сӗннипе Паллах, пирӗн ӗнтӗ чӑваш тӳрисем, правительство ӗнтӗ, вӗсем халь йышӑнчӗҫ чӑваш патшалӑх чӑваш кино киностудине тата электронлӑ архив ҫавна йышӑнчӗҫ вӗсем. Вӑл ӗнтӗ иккӗмӗш хут пирӗн ҫакӑн пек питӗ паллӑ документ пулчӗ пирӗн чӑваш кинопа. Тав тумалла вӗсене. Олег Михайлович, кӑларӑм вӗҫлениччен ҫакна ыйтса пӗлес килет. Халӗ тӗрӗк тӗнчинче мӗнле халӑхсенчен кино ӳкерме вӗренмелле? Камсем питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ? Вӗсен юнашарах, пирӗнпе юнашарах. Паллах, пуринчен те вӗренмелле. Пур фестивале кӑтартса пачӗ. Якутсем, пушкӑртсем, тутарсем, Алтай, турккӑ, кӑркӑссем, казах, туркмен, балкар пурте ӗҫлеҫҫӗ. Тата эп ҫакна куртӑм. Пирӗн, калӑпӑр, вӗсене пурне те халиччен патшалӑх шайӗнче пулӑшса пынӑ, пурне те. Сӑмахран, татар кинора 110 ҫын ӗҫлет. 110 ҫын ӗҫлет. Пирӗн миҫе? Иккӗн. Эпир хальлӗхе калӑпӑр. Ӗҫлетпӗр ӗнтӗ пирӗн ҫак киностудире. Ҫавӑнпа та вӗсем Ҫавӑнпа вӑйлӑ эпир. А пурпӗрех пирӗн ӗҫсем нимпе те кая мар тейӗпӗр нумайӑшӗсем. Анчах та ҫакна каламалла, кинофестиваль кӑтартса пачӗ, чӑн малтанах ҫӗнтереҫҫӗ наци сӑнлӑ ӗҫсем. Наци колоричӗ кирлӗ. Вот ҫавӑнпа та тӗнче кӗтет чӑваш тумлӑ чӑваш сӑнлӑ кинона. Хамӑр сӑн-сӑпата сыхласа хӑварас тесессӗн, хамӑр сӑн-сӑпата шыраса. Аваллӑхран тавӑрса чӑн чӑн чӑваш фильмӗ ӳкерес тесессӗн эпир пирӗн хамӑрла пурӑнмалла, ӑна шухӑшласа кӑларса искусствӑллӑ майпа тӑваймастӑн. Вӑл суя пулнӑ пулӗччӗ. Пурте пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Апла тӗнчерен чи ыррине вӗренсе хамӑрӑнне аваллӑхран тавӑрса малалла аталанар. Пирӗн тӗнчене кӑтартмалли нумай-ха. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Тепре тӗл пуличчен тавах Олег Михайлович пирӗн пата килсе ҫакӑн пек кӑсӑклӑ калаҫу ирттерме май панӑшӑн. Хӑвна тав чӗннӗшӗн. Тавтапуҫ. Вӑйпа тӑр.